Shwmai bawb a chroeso i rifin arbennig iawn o Darganfod. Ni ddim gyda'n gilydd, fel arfer yn cwrdd yng nghanol dre, ond heddi dwi lan ar fynydd y betws gwyntog iawn yn edrych lawr dros Rydaman. Wel ydy, mae'n darganfod gwahanol iawn, ond mi fydd na wynebau cyfarwydd iawn yn cyfrannu Darganfod heddi. Mi fyddwn ni'n cael cyfle i foli gyda'n gilydd, gyda chaneuon cyfarwydd, a mi fydd un siaradwr gwadd cyfarwydd iawn i un o'n cynulleidfa ni hefyd. Diolch Rodri am y croeso. Mae'n gred gallu cymryd rhan yn yr oedfa yma gyda chi heddi. Mod i'n byw gyda'r teulu nawr ym Monterdawe ac yn weinidog ar eglwys mewn Delyn yno. Mae Rydaman a lle pwysig yn ynghalon ni. Ges i magu yn Rydaman, o'n i arfer mynd i'r seler nôl yn y 90au gyda Kevin Adams a'r criw. Ac wrth gwrs mae mam sydd Gainer yn dal i fyw yn Rydaman. Ac felly mae Rydaman yn bwysig yn y mywyd ac eglwys Efengyledd Rydaman yn werthfawr ac yn annwyl. Felly mae'n fraint cael cymryd rhan yn yr oedfa yma a ni'n gweddio bydd gwasanaeth yn fendith i chi gyd. Wel, wrth i ni ddechrau moli gyda'n gilydd hyn, o gadewch ni droi at salm arbennig iawn yn y Beibl, salm 65, ac mae'n cyfeirio ni at ddaioni a ffyddlondeb Duw. Dy ddaioni di sy'n coroni'r flwyddyn, mae dy lwybrau yn diferu digonedd. Dy ddaioni di sy'n coroni'r flwyddyn. Ac i sawl un ohono ni wrth edrych nôl dros y misoedd a'r wythnosau diwetha, falle mai dyma'r flwyddyn galeta erioed. Ond dwi'n siŵr wrth edrych yn ôl dros y flwyddyn, allwn ni weid yn ffyddiog bod daioni Duw yn coroni'r flwyddyn. Mae hwnna uwch ben popeth arall. A rheini ohono ni sydd wedi cael blynyddoedd caled iawn yn y gorffennol yn gallu gweud yn ni hefyd bod ffyddlondeb Duw yr un a bod daioni Duw yr un. Gadewch i ni foli gyda'n gilydd, mor fawr yw cariad Duw y Tad. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni allir byth ei fesu. Fe roddodd fe fab yn iawn, i achub gwael bechadur. Does neb allir nad mae'n teimlo, pan guddiodd Duw y Tad ei wen. Aeth twallwch di del drwy y tŷ, mwyn i'n gael
O'n i eisiau rhannu efo chi sut oedd Duw wedi siarad efo fi bore yma trwy'r hyn o'n i'n darllen yn Marc 11 ac yn 2 Corinthiaid 1. Ac yn Marc 11 nes i jyst wir sylwi ar pŵer Iesu, i fod yn ddyn, bod e'n ddyn pwerus a mae Duw oedd e, a bod i ddisgyblion wedi sylwi bod y goeden oedd e wedi melltithio achos bod Iesu'n llwglyd wedi gwywo. A'r geiriau oedd e'n deud oedd rhaid i chi gredu yn niw, meddai Iesu. Credwch chi fi, does ond rhaid i chi ddeud wrth y mynydd yma dos a thaflu dy hun i'r môr, heb amau o gwbl, dim ond credu y gwnaeth ddigwydd a bydd yn digwydd. Felly dwi'n dweud wrthoch chi, cewch beth bynnag dych chi'n gofyn amdano wrth weddio, dim ond i chi gredu y byddwch yn ei dderbyn. A hefyd yn 2 Corinthiaid 1 yn sôn am y Duw sy'n cysuro. A mae'r geiriau yn deud, clod i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Fe ydy'r tad sy'n tosturio a'r Duw sy'n cysuro. Mae'n cysuro ni yng nghanol ein holl drafferthion. Felly dyn ni yn ein tro yn gallu cysuro pobl eraill. Dyn ni'n ei cysuro nhw drwy rannu am y ffordd mae Duw neu'n cysuro ni. Wel, yn ystod y cyfnod ryfedd yma, un o'r pethau gwych sydd wedi bod yw cysylltu â phobl dros Zoom ag cyfarfod fel hynny. A trwy ryfeddodau technoleg, ni nawr yn gallu cysylltu o fynydd y Betws Gwyntog i Marseille yn Ffrainc. A Marseille heilog iawn hefyd, dwi'n siŵr. Felly draw â ni a gweud bonjour, ça va, Hefin. Bonjour Audrey, ça va? Tu vas bien? Wel, ti'n edrych yn wych yn dy glistffonau, rai fi ddweud. O, diolch yn fawr, diolch yn trial edrych, wneud y cyfweliad ti'n bod mor broffesiynol a bosib. Sôn am broffesiynol, fi'n gallu clywed lleisiau proffesiynol iawn fyna yn y cefndir. Mae'r teulu gyd yn iawn dy ti? Ydyn, pawb yn iawn fan hyn, ie. Mwynhau'r hael, yn tua 30 gradd fi. Chydig yn dwymach o'n i'n clywed na fyna yng Nghymru. Wel ie, chwysu fyna Marseille, dwi'n siŵr. Ti'n genhadwr, ti wedi setlo fyna Marseille gyda'r teulu erbyn hyn. Siwp mae pethau mynd gyda ti, yn wedig yn y cyfnod o'r lockdown yma? Right, ie, wel, ie, maen nhw wedi bod yn misoedd anghyffredin, wrth gwrs. Ti'n bod, mae Steffan i adre am 2 neu 4 mis. So fe wedi mynd nôl i'r ysgol eto, dwi'n bod yn mis Medi. Ie, mae pethau'n dechrau dod nôl, yn raddol yn dechrau dod yn fwy arferol fan hyn. Mae'r eglwysi wedi ail-agor yn y mis diwetha, ond o dan rheolau llym iawn, ti'n bod, mae nifer o bobl sy'n gallu cymryd rhan yr oedfa yn cyfyngedig iawn, pawb yn gorfod gwisgo masg, social distancing, so'n gwybod y gair yna'n Gymraeg, dwi'n dweud. Felly mae pethau'n raddol cam wrth gam yn dechrau dyn nhw yn arferol, yn dim, wedi bod yn misoedd gwahanol iawn. O ran rhannu'r ffydd, wyt ti'n genhadwr proffesiynol, ynddo fe? Ond mae dy ffordd di o rannu'r ffydd a dy reswm di am rannu dy ffydd yr un peth a pob un ohono ni. Ydy'n sicr, eisiau gweld fel pawb efo sy'n nabod yr arglwydd, eisiau gweld pobl yn cael y cyfle i glywed am gobaith yr efengil ac i dod i nabod y gobaith tragwyfol sydd yng Nghrist. Felly, ie, yn sicr, yr un reswm dwi'n rannu fy ffydd i fan hyn yn Ffrainc yw'r un reswm bod ti'n rannu dy ffydd di fyna yn Rhydaman. Ie, trwy fy swydd fi, fi'n trio rannu ffydd fi gyda'r myfyrwyr a dwi wedi cael rhai sgwrsiau da.
bod, trwy gwaith. A wedyn, wrth gwrs, yn amser rhydd fi, trila cwrdd lan gyda'r cysylltiadau fi wedi wneud. Fi a'r teulu'n cwrdd lan gyda rai teuluoedd fi wedi gwneud ffrindiau gyda. Wrth i ni gloi, ni'n cofio amdano ti am Steffan, Emmanueli, am Cynthia. Oes yna bethau yr hoffet ti niweddio amdano nhw'n benodol? Ni'n clywed bod ti ar dy ffordd yn ôl i Gymru yn y bad ac yn rhwyfo cyn bo hir? Ydw, ie. Fi newydd prynu'r y bad fi am y life jackets, felly ie, hwnna o dan law. Ie, ni'n gweithio dod nôl i Gymru am cwbl o wythnosau mis nesa. Felly mae un pwynt gwefin gysylltiedig gyda hwnna yw jyst bod pasbort Emmanueli'n dod trwyfo mewn pryd oherwydd o'r coronavirus. Mae popeth wedi bod ar gau, felly maen nhw wedi ail-agor yn wythnosau diwetha. Felly ni'n gobeithio bydd hwnna'n dod trwyfo mewn wythnos nesaf. Felly na'r pwynt cynta, bod y pasbort trwyfo mewn amser. A'r ail peth yw, bod ni'n gallu ail-gydio yn y cysylltiadau ni wedi wneud. Ni wedi cwrdd lan gyda teulu cwrdedd ni wedi sôn amdano o blaen sy'n ffoaduriau fan hyn. Ni wedi gallu cwrdd lan gyda nhw yn cwpl o wythnosau nôl, a hwnna'n gret. Os ydych chi, gwefio am hwnna. A fi creu am y pwynt ola, jyst bydd ni'n gallu cael gorffwys da dros y haf. Wythnos y blwyddyn hyn wedi bod yn brysur iawn, a wedyn gyda'r coronavirus. Wel, diolch yn fawr i ti hefyd am ymuno gyda ni. Mae'n bleser dy weld ti ac yn edrych ymlaen at dy weld ti nôl fan hyn yng Ngwlad yr Addewid yn mis Awst. Cofia ni at Cynthia a'r plant a phob bendith a mwynhau'r gres. Diolch yn fawr iawn. Cofio na pawb yna. Au revoir. Arglwydd i'n Duw, allan yma yn yr awyr agored, mae mor hawdd gweld mor fawr wyt ti. Yn Duw ni sydd yn danysol, ond yn Duw ni sydd yn Dduw mawr, yr rhyfeddodau maith. O arglwydd Dduw, ein tad ni yn nefoedd, ni'n diolch i ti, ni'n mol i ti, a ni'n digaru di am pwy wyt ti arglwydd. Ni'n diolch i ti am y gredigeth ni'n gweld o'n hamgylch ni arglwydd. Diolch bod ti wedi creu pob peth, a mae'n dangos o goniant ti, a ni'n gallu rhoi mawl i ti am be ni'n weld arglwydd. Ni'n diolch i ti am yn creu ni i fod yn blant i ti arglwydd. Ni'n diolch i ti am Iesu Grist. Diolch bod ti wedi danfon i'r byd i farw yn ein lle ni, i fynd i'r groes, i gymryd yn pechod ni fel bod ni'n gallu derbyn maddeiant, fel bod ni'n gallu derbyn ti fel tad arno ni. Arglwydd ni'n diolch am yr holl freintiau, yr holl fendithion ti'n rhoi i ni'n ddyddiol arglwydd. O arglwydd dad, ni'n diolch i ti gymaint bod ti yn dduw sy'n cysuro ni, bod ti'n dad sy'n tosturio. Arglwydd bod ti'n sefyll yn gadarn trwy'r amser. Ti mor ffyddlon, mae dy gariad di yn helpu ni ddal ati i ddyfal barhau ac i obeithio yno ti trwy'r amser. Cadw ni yn saff o'r arglwydd yn ystod y cyfnod ansicr hyn, yn gorfforol ac yn ysbrydol. Ni'n gwybod dy fod ti'n agos at y rhai sy'n galw arno ti, a dyma beth rydym ni'n wneud nawr. Ni'n cofio hefyd y sicrwydd na all ddim yn ei hynysu oddi wrth dy gariad, oherwydd ti yw cariad. Wrth feddwl am darganfod arglwydd, mae gyda ni gymaint i ddiolch i ti amdano yn y gorffennol. Ac wrth feddwl hefyd i ni'n sylweddoli bod yna ambell un fel Glyn Gweledna wedi cael ei galw ata ti erbyn hyn. I ni'n diolch i ti am y cof amdanyn nhw, ac yn yr wythnos hon, pryd i ni wedi gweld angladd Glyn yn mynd heibio'r capel, i ni'n diolch i ti i bod nhw illtau bellach gyda'i gilydd a
gyda'r gwaredwr, roedd y ddau ohonyn nhw yn ei garu ac yn tystio. Felly Arglwydd, dyn ni'n gweddio dy fendith di ar Rhydaman, a dyn ni'n gweddio dy fendith di ar bobl yr eglwys. O Arglwydd, os oes pobl sydd wir yn cael trafferth yn y cyfnod yma, bod nhw wir yn troi at y ti, bod y ysbryd glân di wir yn newid eu calonau nhw, bod ti ar waith yn eu bywydau nhw. Gwyddiwn hefyd dros y pobl yn un plith sydd yn sal. Gosodad y law iachad arno nhw, eu helpu nhw i ymddiried o ti. Diolch Arglwydd am dy ras, am dy gobaith ac am dy gariad. Helpa ni fyw pob eiliad yn bywyd i ddod â clod ac ogoniant i Iesu Grist am bod ni'n caru fe gymaint Arglwydd. Helpa ni i helpu eraill i weld pwy yw Iesu a beth mae wedi wneud dros nhw. Arglwydd, mae'n calon ni jyst yn llawn diolch i ti am beth ti wedi wneud dros ni. Cynnal ni, nertha ni, cadwa ni Arglwydd yn edrych arno ti ac i ddod â clod i ti yn pob beth ni'n wneud. Amen. Rwy eisiau edrych ar un o adnodau mawr yr Efengil. Nawr, mae'r Beibl i gyd yn air Duw. Mae'r Beibl i gyd yn ddatguddiad o Dduw i'r byd. Mae'n dangos beth yw cymeriad Duw. Mae'n dangos beth yw ewyllus a ffordd iachawdwriaeth. Ond drwy y Beibl mae yna gyfres o adnodau sydd yn llwyddo i grynhoi yn effeithiol iawn beth yw neges y Beibl i gyd. Maen nhw'n crynhoi i ni newyddion da ac Efengil Iesu Grist. Ioan 3:16 siŵr o fod yw'r enghraifft fwyaf amlwg ac enwog, ond mae 1 Pedr 3:18 hefyd yn crynhoi y cyfan yn arbennig iawn. Falle trwy'r cyfnod yma chi wedi bod yn meddwl mwy am Dduw, am Iesu Grist, wedi bod yn meddwl yn fwy falle amdanoch chi eich hunan a tragwyddoldeb, marwolaeth, sylweddoli mor fregus yw bywyd, mor ansefydlog yw y pethau ni fel arfer yn pwyso arnyn nhw. A chi wedi gweld, wel, Duw yn unig yw y graig. Mae angen i fi droi ato fe. Wel, beth yw Cristnogaeth? Pam bod Cristnogion trwy'r cyfnod yma wedi wneud holl ymdrech i gynnal gwasanaethau ar y we? Pam bod nhw eisiau addoli Duw a gwrando ar bregethau? Wel, mae'r adnod yma yn rhoi sawl ateb i ni. 1 Pedr 3:18. Dioddefodd Crist antau, unwaith am byth dros bechodau. Y cyfiawn dros yr anghyfiawn i'ch dwy'n chwi at Dduw. Peth cyntaf ni'n gweld yn yr adnod yma yw pwy. Pwy yw canolbwynt y ffydd Gristnogol? Wel, fi'n siŵr bod e ddim yn surprise i chi glywed mae Iesu Grist wrth gwrs yw canol a chanolbwynt y ffydd Gristnogol. Pan o'n i'n fach, o'n i arfer meddwl taw cyfenw Iesu oedd Crist. Iesu Grist, mae'n beth ddigon resymol i feddwl. O'n i'n meddwl mai surname fel Jones, Davies neu Williams. Ond wrth gwrs, wedi sylweddoli mai disgrifiad o waith a galwedigaeth Iesu yw Crist. Mae Crist yn dod o air Groegaidd sydd yn gyfieithiad o derm Hebraeg, Meseia. Y gwas wedi ei neinio, yr un sydd wedi ei anfon. Drwy'r Hen Testament mae yna addewidion diri y bydd Duw yn anfon achubwr, gwaredwr. Mae'n dechrau reit nôl yn Genesis. Ar ôl cwymp Addac Efa, mae Duw yn addo anfon gwaredwr, rhywun fydd yn dilyn yn llinach Efa, rhywun fydd yn perthyn i Efa, a bydd e'n dod ac yn concro'r diafol a drygioni. 2 Samuel 7:14, mae Duw yn rhoi addewid i Dafydd, i'r brenin Dafydd. Y bydd mab iddo fe, rhywun yn dod yn ei linach ef. Fydd yn sefydlu teyrnas drogwyddol o heddwch a chyfiawnder. Mae'r proffwydi, Eseia'n fwyaf amlwg efallai, yn sôn am was yr arglwydd fydd yn dod ac yn sicrhau goleuni a heddwch a llawenydd a bywyd. A dyma chi nawr y Crist wedi dod, yr un sydd wedi ei anfon gan Dduw. Mae Iesu'n disgrifio ei hunan yn Ioan 3 fel yr un sydd wedi dod o'r nefoedd.
Be sy'n gwneud Iesu mor arbennig a mor wahanol i unrhyw arweinydd crefyddol arall? Wel, fe yw'r unig un sydd wedi anfon gan Dduw ei hun. Fe yw'r unig un sydd wedi dod o'r nefoedd. Doedd dim bodolaeth gan rhywun arweinydd crefyddol arall cyn eu genedigaeth nhw. Ond mae'r Beibl yn dangos yn glir bod dim dechrau i fodolaeth ar arglwydd Iesu. Yn y dechreuad yr oedd y gair, ac roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Mab Duw yw creawdwr pob peth. Crewyd pob peth trwyddo fe ac ei fwyn. Dath e'n ddyn anfonwyd wedyn i'r byd yma gan Dduw y Tad, i ddod yn ddyn mwyn byw bywyd sanctaidd a pherffeth, ac mwyn fod yn waredwr wedi anfon gan Dduw y Tad. Felly mae hyn yn gwneud Iesu Grist yn gwbl unigryw. Emmanuel, Duw gyda ni, yw Iesu, Duw, mab Duw yn cymryd cnawd, yn dod yn ddyn, mwyn ein achub ni. Ac felly, oherwydd mae fe yw'r un sydd wedi anfon gan Dduw, ac oherwydd mae fe yw'r unig un sydd wedi dod o'r nefoedd, gall ni wybod fydd pob peth fydd yn dilyn yn yr adnod yma yn gwbl ddibenadwy ac yn effeithiol. Yr ail beth ni'n gweld fan hyn yw pam. Wel, pam ddath y Crist? Pam anfonodd Duw y Tad Iesu Grist? Wel, ddath i ddioddef dros bechod, unwaith ac am byth. Mae Iesu'n cael ei ddisgrifio yn yr adnod yma fel yr un cyfiawn. Na, mae hwnna'n rhywbeth rhyfeddol. Dychmygwch fywyd heb unrhyw bechod o gwbl. Fod pob gair a phob gweithred a phob meddwl yn gwbl berffaith a sanctaidd a chyfiawn. Mae'n anodd dychmygu'r peth, dwi. Ni'n pechu bob dydd, ni'n meddwl yn anghywir am rywun, ni'n dweud rhywbeth na ddylwn ni. Ond am 33 o flynyddoedd, nath Iesu fyw bywyd gwbl gyfiawn a pherffeth. A mae hyn yn reswm arall i sylweddoli mor unigryw yw Iesu Grist. Wel, fe ddath e'r byd yma i fyw bywyd cyfiawn a dangos i ni beth yw sancteiddrwydd. Fe ddath e'r byd yma i ddangos i ni pwy yw Duw a beth yw natur a chymeriad Duw. Ond fe ddath e'r byd yma hefyd ac yn fwyaf oll mwyn marw ar y groes. A mae hyn yn mynd â ni nôl i'r Hen Testament hefyd, i benodau fel Eseia 53, ac i ddarluniau fel Oen y Pasg a Dydd y Cyfamod. A mae rhain i gyd yn atgoffa ni fod na aberth, fod na un wedi marw a un fydd yn gorfod marw dros bechodau'r byd. Sut oeddech chi'n teimlo pan glywch chi am George Floyd? Yr anghyfiawnder. Fi'n siŵr oedd na ddicter yno chi, o'ch chi'n teimlo'n grac, o'ch chi'n teimlo llyd cyfiawn. Sut gall rhywun wneud rhywbeth mor ofnadw at berson arall? Ac oedd na'n ymateb cywir. Wel, dychmygwch sut mae Duw yn ymateb i bob pechod. Mae Duw yn sanctaidd, mae Duw yn holl wybodus, yn holl bresennol, yn gweld pob peth. A mae Duw yn gweld ein meddwl ac ein meddyliau, yn clywed ein geiriau, yn gweld ein gweithredoedd. Ac os y'n ni'n teimlo ac yn ymateb fel yna i bechod ac anghyfiawnder, wel, gymaint mwy mae Duw. A mae Duw yn gorfod cosbi pechod am ei fod yn gyfiawn ac yn gwbl sanctaidd. Ond dyma chi'r newyddion da, fod Iesu wedi anfon i'r byd yma i fod yn waredwr, trwy farw'r dros bechaduriaid fel chi a fi ar y groes. Falle bych chi dod i ddeall, hyd yn oed yng nghyfnod y lockdown, bod chi yn bechadur, chi wedi sylweddoli pa fath o bethau chi'n meddwl ac yn gwneud a dweud. Falle chi'n sylweddoli bod chi heb garu Duw fel y dylech chi a heb garu bobl eraill fel y dylech chi. Chi'n sylweddoli bod chi wedi syrthio o safon Duw, wedi gwasgu Duw i ymylon i ffrindiau eich bywyd. Bod chi heb rili caru Duw a'i foli a'i addoli. Ac yn aml iawn chi wedi bod yn hunanol falle, a jyst becs amdanoch chi neu'ch teulu chi, heb edrych mas i wasanaethu eraill. Wel, dyma yn y Beibl yn dweud yw pechod, yma Duw yn ymateb i hyn. Ond yn ei ras ac yn ei gariad, neu wedi anfon Iesu i fod yn waredwr.
ar y groes dath tywyllwch dros y ddeiar, yn dangos fod Iesu yn cymryd ein barn a'n llyd ni ar ei hunan. Welodd Iesu dywyllwch fel bod ni'n gallu gweld goleuni. Dywedodd a gweiddodd allan ar y groes, fy nyw, paham am gydewaist. Cafodd Iesu ei wrthod ar y groes, fel bod ni'n gallu gael ein derbyn. Chi'n gweld ar y groes beth oedd yn digwydd, oedd yr un cyfiawn, oedd yr un sanctaidd a pherffeth yn marw dros bechod y byd. Ac felly byddai pawb sy'n yn credu yn Iesu a pawb sy'n gosod ei ffydd yn ddywef yn cael bywyd tragwyddol am y ddeiant o'i holl bechodau. Ac felly does dim rhaid i ni wynebu tywyllwch barn Duw. Ni'n gallu wynebu goleuni perthynas a bywyd tragwyddol. Does dim rhaid i ni gael ein gwrthod gyda Duw. Ni'n gallu gael ein derbyn fel plant. Felly dyma pam dath Iesu i'r byd, i fod yn waredwr trwy ddioddedd unwaith am byth dros bechod, a mae'r geiriau yna'n rhyfeddol unwaith am byth. Falle bod chi'n meddwl, wel, mwyn bod yn Gristion, mae rhaid fi gyrraedd rhyw safon arbennig. Mae rhaid i fi gyrraedd 90% bob wythnos. Fel tasach chi'n yr ysgol Abderathron dweud, OK, dyma'r safon am y flwyddyn nesaf, pob prawf, pob aroliad, mae angen i chi gyrraedd 90%. Bydde hwnna yn ein llorio ni. Bydde fe'n crushing i feddwl bod rhaid i ni gyrraedd y safon yna drwy'r amser. Cyrraedd y lefel o sancteiddrwydd sydd tu hwnt i ni. Neu bych chi'n meddwl, wel, mae rhaid i fi allu profi i Dduw mor ddifrifol i fi, mor sorio i fi am bechod. Eto bydde hyn yn llorio ni, achos mae e tu hwnt i ni. Ond dyma newyddion da. Dioddefodd Iesu unwaith am byth. Ar y groes nath ei gymryd ein holl bechod ni, yn holl fethiant ni, holl farn Duw ar ei hunan. Ac felly os drowch chi at Iesu Grist, os newch chi ofyn am fyddeiant yn enw ef, fe gewch chi'ch madden llwyr. A bydd Duw yn penderfynu peidio cofio'ch pechodau, a byddai'n derbyn chi fel plentyn. Beth yw canlyniad marwolaeth Iesu Grist? Dyna'r trydydd cwestiwn, beth? Wel, mae'n dweud fan hyn, mwyn dod â chwi, eich dwy'n chwi at Dduw. Mae rai pobl falle meddwl mai y pwrpas Cristnogaeth yw helpu ni i fyw yn dda, neu i gynorthwyo pobl eraill, i fod yn gymwynasgar, i fod yn Gristnogion da, mae hyn wrth gwrs yn wir. Rai meddwl mai rhoi rhyw deimlad neis, rhyw deimlad emosiynol braf, ac eto mae'r Beibl yn addo heddwch i ni a bydlonrwydd. Ond gwir newyddion da y Beibl yw bod ni'n gallu adnabod Duw. Anfonwyd y Crist i'r byd yma i farw ar y groes yn ein lle, fel wrth i ni gredu yn Iesu gallwn ni gael ein maddau ac felly dod yn blant i Dduw a'n dwy'n yn agos ato fe. Ac felly mae'n golygu bod ni'n gallu adnabod Duw fel tad, gallu troi dy fe mewn gweddi, gallu clywed Duw yn siarad â ni yn y Beibl, gallu gwybod bod Duw ar ein hochr ni, ac eisiau i ni difu yn ein dealltwriaeth ac adnabyddiaeth ono fe. Eisiau ni difu yn ein cariad ag at Dduw, ein addoliad at Dduw. Eisiau ni brofi ei ras a'i gynhaliaeth ym mhob sefyllfa, hyd nod sefyllfaoedd tywyll, yn gallu bod yn ymwybodol o bresenoldeb Duw. Duw yn dod yn at ei hunan, yn dwy ni ato fe, fel bod ni'n ei nabod e fel tad. Dyma un o adnodau mawr yr Efengyl. Ydych chi wedi credu'n Iesu Grist? Ydych chi ymddiried yn Iesu? Ydych chi wedi sylweddoli taw fe yw yr unig un sydd wedi anfon gan Dduw i fod yn waredwr? Wel, gosodwch eich ffydd yn ddiwef, edrychwch ato fe, a gallai addo a dweithwch heddi, byddwch chi'n profi bywyd yn ei lawnder a profi bywyd tragwyddol yn Iesu Grist. Gorffennwyd am se ar oes ei fywyd dros bechodau'r byd.
o'i bech a diriaeth ni, cyflawnwyd ag ysgodion gai, bogau proffwyd o ddaeth yn wir, fe wedodd oedd di bech o diw, rhaid a cyfamod newydd i'r. Yng Nghyst mae groeso bawb a dri, cawn wisgo gŵn, cyfiawnder gwir. Ei heiddiant efo'r oer i ni, mae'r llwybr lawyr efo'n glir. Mae'r holaeth bech o ddiffen ddir, fe sath roi'r oll gan ras a neb, a gwaed yn unig plegwm ni, wrth erbyn ffrwyth ei abertheb. Wel, diolch i bawb sydd wedi cyfrannu at Darganfod heddiw a gobeithiwch bod chi wedi profi bendith yn ystod yr awr ddiwetha. Gras ein harglwydd Iesu Grist a Chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fydd o gyda ni oll. Amen.